Alhamdulillah. Duh, arama dhântè' molaè ghellâ' nèka. Ojo lesso, ghi. Ètos-cottos bân orèng, wa. Aduh, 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 jeddat, jeddat. Ala, jhâ' laon. Udah sè ngantem tuh, udah pak gedodong. Ya Allah. Arè bâgiyân kè' lakèn, wah, binè'an, yâ. Duh. Duh, semaput kok. Pon, lanjut, ghi. Cara bhunga. Sè andi' otang dârmona. Kor bâjâr. Tè bâjâr dimma? Empèyan terro bhunga. Ongghuwân. Sèttong. Kèra-kèra gini. Sènga' panjhennengngan sadhâjâ sè hadir jhâ' ako-lako. Lè-mellè, akatèngka mon ta' sesuai bân kabâdâ'ân. Bânnya' rè. Yâ. Mon can pakopa'an. Bânnya', bânnya', ta' bânnya'? Jhâ' ghâ'-dughâ'âghi. Andi' otang èko. Wah, la nyaot iyâ andi' otang èko. Jhâ' ma'-semma' ka tiang listrik jadi. Dhâddhi mon èghâ'-dughâ'âghi, sek-sek. Bhender? La, jhâ' ghâ'-dughâ'âghi, biyasa. Mon jhâ' la ta' mampu, la, nah, jhâ' ta' kèra matè. Polana ta' kowat mellè tas, sè mapan nèngalè tatangghâ, ta' kèra matè. Bhender? Adhâ'âr bâdâna, iyâ bâdâ tempe, tahu, dhâ'âr. Bâdâ ko'-cakalan. Ko' sapè? Mayu. Kolopan, patèrès. Wong ngoca', "Wo, mangakan kolopan," marèn jârèya ketto' èko. Ara, wo, maghi ngakan ko' sapè, du ta' kento', iyâ. Empon torè, mondhut bâdâna bhâi, ngghi. Sepeda motor, mon kènjhâ la bâdâna nga' ghânèka, ta' osa cè' tèngghina, biyasana. Èdu'aaghi bi' ghulâ dhâr lancar rejekkèna, mbah. Dhâr lancar. Kok dhâr barokah, rejekkèna dhâr bânnya'. Si. Dimma bâdâ kèyaè modâ ka ghulâ. Hah? Allah. Dhâri palancar rejekkèna. Min ghairi ta'abin, ta' osa lesso. Sia. Nyaman, yâ. Wala masyaqqatin, ta' osa wet-ruwet. Sia. Toju' langsung lè pèssè. Alhamdulillah. Oh, iyâ, bisa kèya? Saèkèya sè di-mendi, lo. Jhâ' ghun neng-neng, lo. Dâ' kamma, yâ? Ajhâr, kèya. Dâ' kamma, yâ? Bhenteng, toju'. Napa, yâ? Oh, èngghi. Patèrès. Ngaghâ' kalowar, bâdâ tamoy polè. Ngaghâ' kalowar, bâdâ tamoy polè. Kan mon kèyaè di-mandi bânnya' pottrana. Sè ta' bisa kalowar. Nyarè hiburan dâ'emma. Mon bânnè hiburan ghânèka. Oh, hiburan palèng halal, palèng barokah ghânèka. Bâh, nyai masa' paghi' nuntut jhâ' bâlânjhâ la lancar. Mellè apa bâdâ? Ghi' ghun ghânèka mon. Endung polè. Endung polè. Pottrana dhâddhi rèng lem-alem kabbhi. Woh, ghâghâ. Pas dhâddhi rèng wali kabbhi 14. Ayo. Senneng ta' senneng? Hafal Qur'an kabbhi 14. Senneng ta' senneng? Lebur ta' lebur? Ayo, ngandung. Jhân lebur. Napa tao? Kan mon rèng lambâ' sampè' tella ta' apal ka nomer. Èngghi, ghi? Apal ka nomer. Parèksa. Nomer saponapa nora kènto, Kèyaè, kok? Den, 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 jeneng nang dulu. Ya, jong, jong, nang, jong. Bân, nomer bârâmpa, kok? Sè towa'an, yâ, lo. Nomer bârâmpa manaè? Nomer 11 kèto, yâ. Wah, nèko nomer 12, nèko. Sè tanya'aghi ka dinna' nomer 12. Jhâ' nèko kaka'. Itu jhât nyaèn bân taon, jhât. Bân taon. Mon padâ dhâddhi ulama kabbhi, apal Qur'an kabbhi, bo, bhâkal senneng, nè. Adâ' ta' kennal ka thong-penthong malaèkat, yâ. Nang-tennang, kèrèman. Ghellâ'. Mon sè bâdâ rebbhu'ân sangkolan. Bângkèt è lèyandè. Nah.